Au PN Club, tous les textes sont possibles, tous les sexes sont possibles, tout est possible. Voilà. Alors vous pouvez écouter ça, vous allez voir, ça décoiffe un peu. Il n'y a pas tellement d'associations où on a la liberté de parole sans censure. Allez, c'est parti. On y va? Allez. Je vais vous lire alors, aucune censure, vous pouvez rester. quelques extraits de Super Sex, qui est un texte pareil en cours d'écriture. Qui est un corollaire de Womanizer que j'ai lu avant. C'est plus un voyage avec des situations. À la frontière tchèque-allemande, la vieille Citroën avance à pas de loup, la nuit sur la route enneigée. Les panneaux corps à vendre ont presque tous disparu. En cette veille de Noël, si ce n'est parfois une lumière rouge indiquant qu'à toute heure, une ombre se dénude. Dans la pièce blafarde, rien de superflu, une douille électrique pendouille, comme la vieille Europe, de faible intensité. Au-dessus d'un matelas à 100 $ pièce, vendu sans rêve, une batte de baseball posée dans un coin, par on ne sait trop qui, le regard d'une fille qu'on espère majeure, pressée d'en finir. Quand j'ai rencontré Jane, elle travaillait dans un bar minable tenu par des motards à Montréal. Elle vendait de la bière et de la cocaïne, m'invita pour une ligne dans les toilettes, vivait dans un appartement loin du centre, sans dessus-dessous, dont elle ne fermait jamais la porte à clé, parce qu'elle les perdait tout le temps. Elle buvait et se droguait beaucoup, baisait des femmes et des hommes qu'elle ne connaissait pas selon l'humeur du jour ou de la nuit. M'a demandé un soir de la raccompagner chez elle, après son service, d'enlever toutes mes fringues et de la prendre dans mes bras, en la serrant très fort jusqu'au petit matin, dans le presque rien de vivre. Elle disait parfois, quand je baise, j'oublie tout. Tout, c'était ses parents qui ne s'aimaient plus depuis longtemps, sa mère malheureuse et son père qui buvait. Tout, c'était la façon qu'elle avait parfois de se rabaisser, de croire qu'elle n'était pas assez intelligente, assez belle pour mériter mieux que des hommes coupés de chiens. C'était le complexe de ses petits seins, qu'elle aurait voulu plus gros, et l'éternel crédit de sa maison qu'elle aurait voulu plus petit. Tout, c'était le temps qui lui manquait pour elle, c'était la charge mentale après le travail. Aucun poème ne pouvait alléger, même si parfois elle disait, quand je baise, j'oublie tout. En Pologne, à Wrocław, la nuit dans les toilettes d'une auberge de jeunesse, nous faisons connaissance en nous offrant nos langues pleines d'imagination. Non sans quelques pensées tendres, il est vrai, pour Teresa Orlowski, l'actrice porno originaire de la ville, qui a aujourd'hui le même âge que ma mère. Nous ne parlons pas d'amour, ni de responsabilité devant l'Éternel, mais lui rinçons simplement l'œil, encore une fois, nus comme des anges. Cette nuit-là, sur une plage mexicaine, on disait que des requins se rapprochaient du bord pour se nourrir précisément là où nous aimions nous baigner, simplement éclairés par des nuages de phytoplancton, nus comme au temps de l'enfance, quelques litres de Dos Equis en plus dans le sang, qui peut-être faisaient fuir les squales, peut-être nous rapprocher d'une mort certaine. Aucun de nous pourtant ne semblait contre l'idée de mourir à cet instant, puisque déjà les corps s'étaient fait chauds et tendres, les peaux sucrées salées, les langues entremêlées pour tenir à distance toute parole inutile, comme si quelque chose devait être tué, tandis qu'on scellait un dernier pacte avec la vie, qui changeait nous aussi la chimie en lumière. Car nous n'étions pas faits pour vivre ainsi, sur le versant supérieur de la vie. Nous avons toujours buté devant la lumière, puisque la poussière était encore ce par quoi on apprenait à vivre et à mourir, ignorant tout de l'impureté narrative des récits dominants, les mains toujours déjà tendues vers le destin le plus proche, mâchouillant à contre-cœur la même hostie insipide des impostures identitaires. Ne sachant rien encore de la possibilité de mourir, autant de fois qu'il serait nécessaire, comme font les vieilles étoiles, pour renaître ailleurs, sans passer par le deuil, sans être fidèle. Puisqu'aujourd'hui, nous le savons, écrire est une injure faite aux injures. Écrire égale cracher. Merci. Je suis assis en face des seins d'Elisa. On y va et dans le fleuve bleu, tu devais prendre le reflet de la lune. Mais c'est de lui de voir le reflet, jusqu'à ce qu'elle ne soit plus.
et cette nuit, enfin, la tourne entre tes mains. Ce soir, pour toi, s'arrête là. Elisa, la lune éclaire, n'éclairera rien au-delà. Elle a mis ce pull, Elisa. Une nuit à col en V, comme deviner, V comme envie d'enlever. Dans la dîme de cette lettre, dans cette gorge coule un fleuve que tu connais pour l'avoir toi-même fait couler, soir après soir, entre l'élan et la lune, entre tes désirs et Elisa, pour leur donner excuse sans doute. Ce fleuve, tes désirs ne pouvaient le franchir. Et ce soir, la lune s'y reflète pleine. Et ce soir, c'est lassé de toi. Son hospitalité s'arrête ici, à la rive de l'amour. Elisa, la lune l'éclaire et rien au-delà d'elle. Une main, un fleuve, un monde, la table d'un café les sépare désormais de ses seins. Ce fleuve-là, celui de tes désirs noyés, n'est pas le fleuve bleu, n'est pas le fleuve amour. C'est un néon au plafond d'un bar, pas la lune qui s'y reflète. C'est le fleuve bleu, l'amour. Étais-tu rêvé revivre leur confluence? Ces fleuves ne se rejoignent pas. Pour avoir voulu saisir le reflet de la lune dans le fleuve bleu, Dubaï, lui, est mort noyé. Et toi, Italie, Dubaï, au bord de la beauté. Elisa réalisé. La sève même de mes songes était l'énigme de ton nom. Signant l'arrivée à destination, accueillant le courage du voyageur en ces mondes de rêve et rythmes du réel. Rendez-vous était pris depuis des années de nuit. Ton nom, Elisa, est l'écho d'un serment prêté à la lune avant de savoir écrire. Lune, saint nourricier, devenu lune une fois hors de portée, repris par le ciel et serti dans la lune. C'est ce rêve, Elisa, qu'il nous fallait fixer, comme d'autres jadis ont pu fixer la lune, pour ne pas qu'elle tombe une fois encore sur notre monde. Fixer ce rêve, de vivre enfin, guidé par sa lumière depuis le lointain des astres. Fixer ce rêve, j'ai planté mon sexe en ton sexe au coin cœur, toujours au plus lointain des astres. Et la lune, à l'appel de ton nom, dévoile sa face cachée.